Pawlpi pen 2017 in ah kipanin December kha ni 20 maw, 18 ni, so i kipat kum pen December kha sung pen Embassy Hotel ah tua teng a zang hi ve, nipi sim. 18 kum January kha kipan pen Jews Hall maw, Judahte hall ah zang in ah, tua 2020 kum Covid hong pai tak ciang March kha bei kuan amah hong khak ta hi ciang maw, kuaman zang thei lo a Zoom khak ngiat. A inn khak ngiat ahih ciang a tua Jenks khua sungah maw, tua tengah River Oak ah tua tengah zang hi hang. Tua teng pan kum thum bang i zat khit ciangin ah nung April kha kal nihna ciang hawlkhiatna thuakte hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Bang hanga hong hawlkhia hiam cih leh, amau sang ei tamzaw, gamlumzaw, zong van siasak zaw hi pian hi ve. Khatvei kikhop nak leh khat le nih sia hamtang hi se ve a pen. Thupi dan maw? Hih hamtang. Amau zong thuak zo nawn mahmah lo cia, thuak zo nawn kei ung lai hong pia. Kikhawm ko. Delhi ah mission a va pai in ah i pawlpite kiangah va hawh in, tua pan kong tun kik takteh khatvei kikhawm in tua cia piang ahi ve maw? Khatvei kikhawm, nihvei kikhawm man lai maw taw? A nihveina hun ka zat khit tak cia lai hong pia uh e. Hun zatna bangah Topan tua tengah la khat hong sakpih pen bang hi leh, na thei lau hia? Topa tawh tonkhawm leng nuam e, buaina sungah tawntung kigualzo hi. Haksatna om lo hi lo a, haksatna, khol vo, khol vo. Haksatna pen bang om lo hi lo. A hiang tua haksatna pen bang ci? Kizo thei ci. Tua la hong sakpihpih ve, tua nipi maw, lai i ngah ma. Topan na thei khol lai ve. Hong zawhpih ning lau keu na ci mah nei maw kai ve. Halleluiah. Nupi pawlkhat bang mai nipi koitak kikhawm ding. Hih ci om mai ni. Pawlkhat bang lung na kemang tai maw? A hiang tua i kikhopna lui ahi, 141 maw, Glenpool ah pastor pa phone set le pastor pan hong kikhawm vo, van teng tuah vo ci lian maw kai ve. Halleluiah. Amen. Pasian in na khempeuh hun lapin hong vaihawmsak in ah, tua tengah tawlkhat kikhop khit tak ciangin Topa in thupha hong pia in ah, July kha 16 ni in ah, July kha hei, July kha 16 ni a upa meeting om in ah, biakinn pen lam ding a kivaihawm zawh kum nih pha ta. Upaten zong kei le Pa Lang Boih pen ci pha nawn lo ahi ve. Nong khemkhem na un te ci pian ahi ve mau. Biakinn huang a lam ding ci-in ah gel kigel hi. Lim zong kisuai khin, kipost kei. A hiang tua lim pen na phawk lai uh hiam? Biakinn tungah singlamteh om ding, steeple maw, hih teh a tunga om pen na ciauciau nen leuteh steeple kici in ah, steeple deih ngiat, a tungah singlamteh om ngiat ding biakinn pen ci ngiat. A mai buk zong om ding, mawtaw guah zuk ciang, vuk kiat ciang, naupangte, nupi, papite kikha thei ding ci a, a kisuaisak ngiat. A lam dingte a tua ngiat pen hih nuam lo uh mawk ahi ve. Company dang pai hang hih kul hi ci ut lo uh. A tua bek mah kidei suai a kisuaisak hi mawk ahi ve. A hiang a kibang lian square feet 6000 hi suai. Tua pen a lam dingten million khat le lang hong ngen in ah kilam zo lo hi. Hong khiam un ci kidekdekin square feet 6000 pen i deih lian pen Topa in khuanaw lat lam kei vo, ken hiang pe ning ei ci a hiah hong pia hi ve. Hih pen square feet 6000 ahi ve. I deih teng a kim ahi ve. Halleluiah. Amen. Amen. Pawlkhat bangin sia na suaih cilin gol suaih lete gol ngah dih viang ci. Tua bang toto a zong huaiham sese kul lo hi. Hong kipiak bangbang lungdam phot dih hang. Amen. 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 Nakpipi cihte Topan thupha hong pia ta hen. A nak cih teng pia zaw ta hen. Awng lianga vantungah a kukeite Topan nak piak mahmah ta hen. Tu mahmah hong pia ta hen. Halleluiah. Topa pia hoih ngiat hi. Ei khat veivei bel lungke pahpah hiang. A hiang Topa pen ei lamah pangin lungke thei lo hi amah pen. Tua lungke thei lo pa na belh taktak le nang zong lungke ngei lo dih teh. I belh taktak loh mana kilungkia hi ve. Belh taktak kithuah taktak le kilungke thei lo hi. Topan zong huang pia lai inah Tua i huang pen kizuakzuak ta maw, a deih khat peuh na om le na lei un la, amen. Hiah pa mah hih tengah zapi tak awng lai inah pi 100, pi 150 khawng i lam nuam zong a kingah hi maw. Na lam nop uh leh sum hong khia ta un. Halleluiah. Amen. Kipan kik dih hiang. Hih biakinn a dinginah nungkum bang kha i mawk a le, May kha i a, June kha le July kha le tel nawn keng ei. Sum upna kamciam ci-inah i kidon khat om ahi ve. Upna kamciam gen vo ci-in kigen takteh bangzah don kigen hiam cih leh 20,000 a ci tawh, 15,000 a ci tawh, 10,000 a ci tawh, 9,000, 8,000, 7,000, 6,000, 6,000, 4,000, 3,000, 2,000, 1,000, 500. I vekpi-a kigen in tua ni-in pawlpi mi pen, pawlpi mi bup pen tua laitakin 112 ahi ve, naupang a suak cil pen tawh maw. 112 pen bangzah kingah hiam cih leh teng khat le a langval kingah hi ve. Halleluiah. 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 Pawlpi mite zawng kei ei ci tua pa thei pan kai ve. Halleluiah. A hau hi mawk ve maw pawlpi mite. Tua a sawt loin zong million na sagih pen Topan pawlpi sung pia ding hi. Amen. Amen. A hiang tua million na pen tua na upmawh dan uh a huih lak pana kingah dan ding hi lo ding hi. Topan khang a khanga kimang hauhna hong pia ding hi. Halleluiah. Tua pen Topan lampi nei a, ama lampi bek hong paipih ding hi. Na upmawh dan hi lo ding hi, Pasian hauhna pen maw. Mite ngaihsutna tawh kibang lo. Topa pen a tuamdang ngiat hi. Israel mite paikhiatpih ciangin mawk paikhiatpih loin, amau neihsa hi lo, amau thalawhsa zong hi lo napi-in, Egypt mite in a kham a ngun teng uh, ka lung uh leng lua hi bek, kong nong phawk nadingun na pua vo ci kipuasak ziahziah hi. Halleluiah. Halleluiah. Tunin tua thupha Topan pia ta hen. Tunin tua thupha Topan pia ta hen. Biakinn thak thupha ci pen tua hi. Tua tawh ciah ding hi uh teh. Halleluiah. Amen ci teng Topan thupha pia ta hen. A nak cihte nak ngah zaw ta hen. Halleluiah. Tua panin kipanin upate tawh June, July kha 16 ni meeting bawl khit tak ciang ka lungsim khatah biakinn vai pen dai kei ta, upate zong lungkia kei ta. Tua laitakin ka lungsimah Topa Kha Siangtho in hong piak mah hinteh ci-in tun um ta kai ve. Nidangah biakinn i zonna puaisa pa Steve pen khua zan ta. Sianggen leng Mangte pen zana kisam ngei lo ve. Ka lungsimah om thei lo ka cia Steve pen message khak in, "What's up, Steve?" ci khak phei kai ve. Aman zong hong dawng liang message tawh, "What's going on?" hong ci leuleu. Tua ciang kei zong bang ci ka hiam cih leh, biakinn zong ing ka cih leh, aman hong sam in phone tawh, message tawh kio lo ding ci. Phone tawh ka sap leng dawng lian. Koi teng hiam na zonna ci, South Tulsa lamah ka cih mawkmawk leh, South Tulsa a hoih mahmah a kizuak nai lo khat gen leng a zuak ding khat om ci pong mawk ahi ve. Tua pen kei tawh na lei nuam hiam, na lei ding le saingthu in ci. Hong khak e lai saingthu dia. Hih maw ci ken zong thuk pah khak kik pah lian. Tua ciang a man hing khak ahi ve. Online zong leng la om lo ve, kizuak lo ve cia maw. Amah a zing ciangah kipan hi neite na hopihpih ta ve a zuak ding a. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Na hopihpih sawnna takte hua pan zuak leng ahi ve na ci mawk ahi ve. Tua ciang ngensak in ah i puaisa pa zong huaiham luai cianga teng guk le lang tawh hong ngen ahi ve hua pa kiangah, biakinn neite kiangah. A nget ciang nong simmawh man hi, teng guk le lang tawh khuasuak ngah kei ni teh ci. Tua cianga na kinuak uh. Tua teng ahi ve i khawl de duna maw, kha thum sung sawt hi ei. Khawl dide. Tua tak ciang ka lungnuam lo cianga puaisa pa Steve sam in ah, Steve aw, biakinn neite phone number hong pia in ka cih leh, aw, pe ning ei ci hong khak. Message ka khak leng dawng pah lian e. Bang ci dawn hiam ci, na puaisa pa tawh zuak nuam keng ci mawk ahi ve. Aw, tua leh tua dan maw ci kei zong, aw, tua leh nang puaisa hong zang ve, nang puaisa tawh lei ding ka cih leh, i kha pawi kipat ni ding zingsanga a puaisa pan hong sam lian. Biakinn te i puaisa pan. Hong hopih in, no puaisate tawh na en khin maw ci, en khin ung ei. Bang ciang tung no a ci, sum 5000 pia khin, sign zong thu khin, amah pen puai khah pen khempeuh piak dinga sign thu khin ka cih leh, aw tua hi leh amah pen lakkhiat thei om ken ci ei, amah tawh kei tawh hong semkhawm nung ei ci mawk ahi ve. Amen. Tua pana kipanin down payment ding pen teng 2 val ahi ve. I down payment ding pen teng 2 val, hih biakinn pen teng 8 man hi. Pawlpi in pen teng 2 val nei napi in tua teng zang ding hi leng banten hong um lo e. Tua leh tua teng zang khin leu cin no bang hong pia ding na uh hiam ci ahi ve. 40,000, 50,000 bang om kei leh kingah lo hi cianga pawlpi mite kikaikhawm in sum neihna tam mahmah hi pawlpi mite lakah. Na selsel mawk uh ahi ve. Guai tua dan om ve aw i cih leh, oi, kia 10,000 zang vo, kia 15,000 zang vo ci ziauziau mawk. A zan, a nungsa nih nih mah zong thungetna giautau kei a thunget ten pia uh e maw. Ei bang a hau pen suak ei maw thungetsakte. Bangmah nei lo, a hau pen suak. Ai a amau a phunphun kawm uh a, 10,000, 5,000 cih bang. Ken hong koih ning e ci, koih ziau inah a teng kim khawng a phak takteh banten tua zah nih man zong lei zo nute hong ci leuleu ahi ve. Halleluiah. Hau mahmah hiang, praise the Lord. I hauh nop ciang hau anga, i zawn nop ciang zawng hiang. Tua ahih manin hong hau nuam suak ta un. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Praise the Lord. Tua ahih manin hih biakinn pen i vekpi inah mapanna tawh a kilei hi a, Topan na vekpi un thupha hong pia ding hi. Biakinn a puahte Topan puah ding hi. Biakinn thakuante Topan nang a ding tha hong kuansak ding hi. Biakinn a ding a piakhiate Topan na kisapna aman hong piakhia ding hi. Tua pen na ciamteh un, hong tangtung ding hi. Tua ahih manin tuni-in a dang tampi gen nuam ing ei. Ahi zonginah tuni-in biakinn tawh kisai thu gen nuam ing maw. Tua ahih maninah biakinn tawh kisai thu bang gen leng hoih tam maw Topa cinah Pasian lungngai kawmin ka om laitakin ka lungsim sungah hong suak mahmah nidangin i biakinn sum ding, fund ding i don ni dinga Topa hopihna ka ngah Pasian kammal mah tuni-in hong gen kik nuam ing ei. Amen. Samuel nihna a lian 7. Samuel nihna a lian 7. Thuciam Lui a maw? Samuel nihna a lian 7. Media ten hong thusak vo na neih uh leh. A neu 1 panin sim ni ei. Samuel nihna a lian 7 a neu 1 pan. Tu-in kumpipa ama inn sungah, kumpipa cih pen David kumpipa maw? Tu-in David kumpipa a inn sungah tengin Topa in ama kima a gal khempeuh panin tawlngakna a piak khit ciangin David kumpipa in kamsang Nathan kiangah, tu-in thei in Nathan aw, keimah tamtak inn hoih mahmah sungah ka om a, ahi hangin ka Pasian thuciamna singkuang omna hi, thukham singkuang omna pen puanbuk sung khiukheu ah om ahih manin tu-in ka lungsim sungah Topa ading khat lamsak nuam ing ci mawk ahi ve. Tua ciang Nathan in bang ci hiam cih leh, tua ciangin Nathan in kumpipa kiangah, pai in, na lungsima a om khempeuh hih in, bang hang hiam cih leh Topa nang tawh hong omkhawm hi ci. Halleluiah. Halleluiah. David kumpipa pen bang hangin tuucinna pan kumpi suak thei hiam? A lungsim pai ngiat pen thupha a ngahteh Pasian mangngilh lo hi. Tua laitakin a gam uh ah tamtak ci-in a hoih mahmah sing tawh a lamsak uh kumpi inn sungah a om ciangin bangmah dang phawk loin thupha a pia Pasian phawk hi. Amen. Amen. Pasian na cih leh Topan zong nangmah ci tentan ding hi. Topan thupha hong pia ta hen. A nuai a sim ni, neu 4-na. Ahi hangin tua zan mahin Nathan kiangah Topa thu hong tunga kamsangpa kiangah Topa inah, hei Nathan ci, pai inla ka nasempa David kiangah gen in, David kiangah gen in. Topa in hih bangin ci hi. Ten nading biakinn khat hong lamsak ding na hi hiam ci mawk hi. Topa in David dong hi. Kamsangpa kiangah pai o. Nathan, ka nasem David kiangah pai o. Kumpipa kiangah ka ten nading aman hong lamsak ding hiam ci. Tunin na piakkhiatte pawlpi a pia hi lo hi teh. Tunin na piakte thawngkim a pia hi peuhmah lo hi teh. Pasian na piak hi. Na biakinn lam nading na piakte Pasian biakbuk lam nading na piak ahih manin Topa nak lungkim lua hi. Ka nasempa in kei om nading hong lamsak ding hiam va dong in ci mawk hi. Praise the Lord. Hih Lai Siangtho in tampi hong hilh hi. Hong sukha ngiat hi. Topa ading na cih leh Topa zong nang ading na phuh hong bang ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Kei ka kuan lo hang, ken ka sep lo hang, ken ka piak lo hang, min pe man cia hih lel teh ci kha ken. Nang na hih takteh Topa nang ading hong hih pan ding hi. Nang na sep takteh Topa nang ading sem pan ding hi. Pasian lungdam lua om thei lo ahih manin Nathan pai, ka mipa ka silapa David kei ading hong lamsak ding hiam ci mawk hi. Ka ten nading biakinn hong lamsak takpi ding hiam va gen in. Israel mite Egypt panin ka paikhiatpih toh ni-a kipan tuni dong biakinn sungah ka om nai kei a ci mawk hi Topa. Halleluiah. Topan hih pawlpi kipat ding pen 17 kum October kha sungin antan thunget ni thum sung ka neihna pan Topan khamangthang nong ngette kong piak nadingin ministry pawlpi kipan o ci-in ah pawlpi min ding tawh hong pia in ah, a vekpi in hih dan ding khempeuh pia in mission sep dan ding hong pia in ah khamangthang million 20 Topa in tua ni-in hong kipsak hi. Uming Jesu hong pai nai kei leh a sawt loin khamangthang million 20 man ding hi hang. I naseppi taktak pen tua hi. Biakinn khawng hi lo hi. Ahi hang biakinn pen neih loh phamawh a Pasian i biak nading hi. I phat nading, i pahtawi nading hi a, mi i dem nading khat zong om lo hi, hih biakinn pen. Topa i pahtawi theih, thunun in Pasian kiang i naih theih nading mun hi. Tua ding bek a i deih a, mi a dan a a sesa zong phamawh sese lo hi. Hih tengah Pasian phat ding hang a, na sum na pai na thalawhte hong puak un. Topa gam a ding sem ding hang a, Pasian minthangsak ding hang a. Halleluiah. Vantung i tun ciangin buhlom tampi pua ding hi hang. Amen. Amen. Nipi ni kikhop khawng fashion dan a, mel hoih kidemna zang lo ding hang a, puan hoih kidemna zang lo ding hang a, Pasian lungkimna ngah nading mun a zang ding hi hang. Halleluiah. Denin huaino nun gen hi. Tua pen ka lungsim sungah tu kum sungah a om tawntung khat hi. Bang hiam cih leh mi tampi takin biakinn a pai tak ciangin thala, aw, ka tha ka ngah khak leh, kal khat sung tawntung genthei lua, haksa lua ka men, tha ka ngah khak leh cin biakinn ah thala dingin pai hi. Topan tunin hong khel ta hen. Thala dinga pai hi lo cin a, Pasian bia dinga pai hi teh. Pasian phat dinga pai hi teh. Pasian a lungkimsak dinga pai na hi ve. Topa hong lungkim pah leh nang nuntakna lel pen bangmah hi lo mah dinga, khut tum lung leh ang lumlet mang lel ding hi. Na zawn leh hauhna tawh lumlet ding hi. Na nat leh damna tawh lumlet ding hi. Na hai leh pilna tawh lumlet ding hi. Hih biakinn pen a haite pil ngiat ding. A zawngte hau ngiat ding. Hei! A nate dam ngiat ding. A hoih lo, mel hoih lo sawi dengdangte mel hoih ciuciu ta ding. Halleluiah. Amen. Amen. Halleluiah. Hih biakinn sung khawngah puah ding tam mahmah lai. A puah khawm maw? Paksuan ding, nupite bang paksuan ding gengen hi teh. Paksuan ma i hah phot kul hi. Tua ahih manin a hah dingin hong kisawl un. Halleluiah. Hih biakinn kipuah tak ciangin ah bangteng hiam cih leh patawng sam in ah, patawng in ah hih stage khawng hong phelpih in ah, hong bawlpih a man tak ciangin ah, a chawkai ding cih tak ciangin ah pudal sam leuleu in drum khan khawng ka mitkha ka bawl teng gen, i gen hang pawlkhat ten tua ci ding, tua ci ding na ci ziauziau ahih ciangah ahihte zong na buai mahmah ta maw. I mitkha bia luai kei ciangah tua ci, tua ci ding cinah thu ngen ni i cihcih tua hi ve. Thu vekpi inah i puahdan ding ngen leng kituak dih viang. Ngen tua ngen lo tawm i ciah kituak lo i deihdan maw. Ahi hang Topa hoih pen hong pia hi. Kaptawng le khumno bang hong pai inah kaptawng bang peuhmah na khempeuh i sawl bangbang sepsak maw. Gimngel nite maw kaptawng ci lehang biakinn sung nasep pen nuamsa ngiat ing. Nitum lam khuamui lam kiphawk lo ci mawk ahi ve. Hih pawl bel nai nih sung biakinn i pai pen lusuk kei, ham kei, i hap bang nungtanate bang ngaih mahmah lai. Hih lama hunzangte bang thawnto zezen. Nidang ciang kikhel dih hang. Halleluiah. Hakte ta un, Topan zong nang a dih ciang hakte ta ding hi. Pasian biak laitak hong na ihmutsan le Topa zong nang a dih ciang ihmutsan le buai mahmah dih hang. Jesu zong a ihmu ngei lo Sakeu, Jesu zong a ihmut takte nungzui teng a buai ahi aw. Hong khanlawh ciang huihpi a dai pan ahi. Tuni-in Topa kiang na pai uh takte hak teltal ding, sal teltal ding na mitte uh. Amen. Om teta ding hi uh teh. Biakinn sung nuamsa dih hang. Halleluiah. David kumpipan a ngaihsutna khempeuh Pasian bek koih manin Pasian in thupha pian kumpi semsakin, kumpi in hoih mahmah kilamsakin, tua kumpi in sua tawlnga in hong om lian takte ka laisai muk. Kei hih banga thupha hong pia khat om a, tua ka Pasian a om nading puanbuk hi lawmlawm, kilawm lo, a hoih pen lamsak ding ci mawk hi. Ama pen sing tawh kilam pen, aman Pasian pen sing tawh lam lo ding, kham tawh ngun tawh lamsak ding ci mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua bang lungsimte mah sangpi ah Topan puak pan hi. Tua ciang na hauh lam khawng zong gen un. Amen. Na neih lam khawng zong gen un. A nuai a sim ni. Israel mite khempeuh tawh ka painasa mun khempeuh ah ka mi Israelte a cing ding a ka piak thukhente khat peuhpeuh tungah bang hangin tamtak biakinn hong lamsak lo na hi uh hiam, ci-in kam khat beek ka gen ngei kei hi, ci-in Topan gen mawk ahi ve. Kuama kiangah kamsang ahi zongin, thukhente ahi zongin, ka mipi Israelte tawh tonkhawm a ka paina kuama mah kiangah kei inn ding hong lamsak un ci ngei lo hi. Kuaman zong a gen nopna ka cih loh mah bangin kuaman zong thei lo hi a ci ahi ve. Tunin kigengen kul lo, Topa hoihna na tel taktak leh piakhia nuam, semkhia nuam, hihsak nuam ding hi teh. Amen. Phat nuam ding hi teh, pahtawi nuam ding hi teh. Amen. Pasian pen maw, a lamdan dan hih Lai Siangtho ka simsim takteh Topa in na lungsim hong en mahmah hi mawk ahi ve. Na gamtat, na khuahek, na luhek hong en mahmah hi mawk. I kidop mahmah ding thupi hi. A nuai a sim lai ni ei. Tua ahih ciangin tu-in ka nasempa David kiangah hih bangin na gen ding hi. Vanglian Topa in hih bangin ci hi. Ka mi Israelte tungah ulian dingin. Halleluiah. David pen ka mi Israelte tungah ulian dingin ka hong teelna ci mawk ei ah. Lonona mun tuucinna panin ci ngiat ei ah. Guai sim ni a pat panin ah a neu 8na i vekpi in sim ni in ah lungngai ni maw. Hih pen Pasian paukhiatna hi. Khai le a neu 8na simkhawm ni. Tuute na zuihna panin, tuucinna panin hih bang ding mah thei a ci mawk a ve Topa'n. Israel minam million a omte kiangah gen kei leng thei lo uh hi. nang bek mah a thei na om ding ahih manin na tuucinna gamlak pan nang kong kaikhia hi ci. Halleluiah. David pen lamlam in diangdiang in ah Pasian i kumpi tokhom tun dan a en ngaihsun hi hang. Hi peuhmah lo hi. A lungsim puak ngiat hi. Topa in a et a lungsim hi. David in Pasian a ding lam ning ei ci-in a khensat ciangin hih bang teng Topa in a ci ahi ve. Hih bang teng mah theikhol a ci mawk ei Topa in. Theikhol ka hih manin nang pen a dang pha kei, na tuucin gamlak pan a uih thitthit tuu-ek keelek lak panin nang kong lakkhiat hi ci Topa in. Tunin David bangin Topa ading nambat khat koih lehteh Topa in hong kaikhia ding hi haksatna pan. Gentheihna pan Topa in kaikhia ding hi. Pasian kammalte simin lungngai ding hi hang. Topa na khempeuh deihna nei hi. Mawk nuntak lo ding hi hang thu-um mite. I nuntak dante Topa tawh kilem mah diam? Tukha i thubulphuh hehpihna tawh lak vo. Simkhawm nuam ing ei. Sim ni ei. Late nambat 7, 107, tang 1na. Topa tungah lungdam ko un. Bang hang hiam cihleh amah hoih a, ama itna kip tawntung hi. I mai-ah singlamtehte na mu hia? Singlamteh ci ziau a mu ding hi uh teh. Hih pen a nei luite in zong kut citang kunin khat khit khat hong pai-in hong ngen uh hi. Ka piak lo ahi ve. Ko zong deih ung. Nisuahna le nitumna hi aw, na en leucin. Nisuahna le nitumna hi ve. Pasian hong ompihna zong nisuahna pan nitumna dongah hong ompih Topa hi. Bek tham lo Lai Siangtho sungah bang ci, David ngiat in ah, Topa aw, nang pen hong it Pasian hi teh. Nang pen hong hehpih Pasian hi teh. Ka mawh hangin ka mawhna, nitumna le nisuahna kigamlat mah bangin ka mawhna kei tawh kigamla in nong koihkhia hi, ci ngiat hi. Halleluiah. Halleluiah. Mawhna pen Topan koihkhia napi-in tua koihkhiat theih nadingin mawhna i bawl khak leh Topa tung kisik kikna tawh zuan ding hang a, i kisik kik ciangin tua mawhna pen Topan ei tawh kikhensak hi. Mawhna thaman i thuak ding gentheihna khempeuh Topan thuaksak nawn lo hi. Halleluiah. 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 Topan minthanna ngah ta hen. Nambat 9na, dena i sim Samuel nihna lian 7, a neu 9. Na paina peuhpeuh ah nang tawh kong om a, na galte khempeuh ka hong zosak hi. Tunin Topa tawh tonkhawm poh leh haksatnate kizo lua hi. Haksatna om lo hi lo, tua haksatna pen Topa in hong zawhpih nuam hi. Na lau mahmah khat pen i neu lai-in, i naupan lai-in, i lau mahmah khat, i muan mahmah, i nu ahi zong, i pa ahi zongin ah hong paipih leh kilau lo hi. Tuni tua mah bangin Topa tawh tonkhawm leng lau ding leitung khat zong om lo hi. Halleluiah. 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 Amen. Nakpi cihte Topan thupha hong pia ta hen. A dam cihte tawm hong pia ta hen. Keimah in ka mi Israel-te adingin mun khat ka seh ding a, amau munah amaute tengin a kinawngkaisak nawn loh nadingin amaute ka phut ding hi. Ka koih ding zong ci lo, ka phut ding cih ciang kip mahmah ding cihna hi. Topan thupha hong piakte kip mahmah hi. Halleluiah. Halleluiah. Paunak a lian 10 a neu 22na bang ci? Pasian thupha in hauhna piangsak a, tua hauhna pen bang tawh kihel lo ci hi? Lungkhamna, lungzinna tawh kihel lo ci. ထာဝရဘုရား၏ ကောင်းကြီးမင်္ဂလာသည် စည်းစိမ်ကို ဖြစ်စေတတ်၏။ ထူစီစိမ်နဲ့လည်း ဝမ်းနည်းခြင်းအကြောင်းကို ရောနှောတော့မမူ ci mawk ahi ve Kawl lai-ah. Thusia lasia tawh kihel lo ci hi hauhna maw. Tua hi ciangah nunglamin kong gen mahmah, na hauh uh leh zong hong migi un. Siate thuaklah hauhna hong la kei un. Halleluiah. Mite thuaklah hauhna hong la kei un. Mite a ding thupha ahi ding hauhna hong la un. Amen. Halleluiah. Ka mi Israelte tungah thukhente ka koih khit zawh, amaute gimsak nawn lo ding hi. Na galte khempeuh panin nang tungah tawlngakna kong pia ding hi. Tua tham loin Topa in nang adingin suan le khak hong bawlsak ding, nang tungah Topan thu hong gen hi ci. Tu sawng teng ka ngaihsut uh ciangin ah, ko bang siavuante kiang zong kilak se lo maw. Ka kiten uh tu kha ni 9 ni ciangin ah kum 10 a cing hi ung ei. Kum 10 ka kiten uh maw. Tuma kum 5 lai-in ah Topan hopih in na tapa min ding Isaac hong ci-in hong pia hi. Zingsang nai 4 a lang hi tua pen. Ka thungetna pana Topa hong piak. Kawmpangah laidal khat tawh atin tepcip. Inn kipuah takte tua pen koi lam kilakhem thei lo. Zongzong tu dong mu lo. Thungente, paliante zongin ah, hiah Shining Sailuite maw. A min bang, Nu Kim Bawi, kamsanna ngah. Khengsaza, Nu Vung, nunglamin ka pai khat un ah, khuakhat lai-in ah, aw sia aw, lungkham om kei, Topan biakinn na ngah uh ciang nau zong hong pia ding ci. Tuang ci ziau, amah a kamsang ci zong kei, tuang gen ziau e, tua ci e ci ziau e. Aw hi maw. Ka innkuanpihnu pen tu nau pai ahi ve, halleluiah. Hong pai mialmual mawk ahi ve. Halleluiah. A ko zong thei lo, amah zong nau pai lam thei lo hi mawk ahi ve, halleluiah. Zezen zen a maw. Na khempeuh Topan a mite hopih in, a mite hopih. Ko bang a lungkekeh nau i neih lo a, ka innkuanpihnu bang ua gamlapi ah la ding i hiam, koi ah nau kep ding khat la ni ci. Ei tigen i kikep zawh nak le mantai a dang kep ding zong nawn kei uh ci kai ve, halleluiah. Topan hong piak kei le ama thu, hong piak le ama thu hi. Lai Siangtho sungah Paul in zong a ci ve. Pasal nangawn zong a pian ma peka a zaw dinga kisehsa a zaw ngiat a om om hi ci mawk ahi ve. Na sim ngeu ia tua Lai Siangtho. He om ei, tuate khawng om maw. A tua ci ngiat dingte tua ci ngiat hi ci. Kimawhsak nading om lo dan ahi ve. Tua hi ciangin ei zaw tua ci ding i hih khak le phamawh kei. A hiang i lungsim sung khatah Topan nau min hong pia khin cih khat om maw. In tun kha 10 hi, kal 10 kha 10 bang ci zen. Lawp lua. Sawt mei pai ngel ve maw. In kum 10 a cin ciang Isaac palian in ka gen lai-in phawk lai-in teh. Tuma kum 5 lai, kum 4 kum 5 lai-in ah Topan ka ta min ding Isaac hong ci ve palian ka ci leh, nu aw, sawt sin teng ci ei ve. Isaac zong kum 10 a ngak uh ei ve. Halleluiah. Topan hong ngaksak dan ahi ve. Praise the Lord. Pawlkhat bangin deih lo senkhia ziahziah hi uh teh. A deih mahmah ten kingah zo lo hi. Leitung pen tua dan hi. Ahi zongin Topa tawh ton leng na khempeuh kilungkim hi. Praise the Lord. Amen. Amen. Topa hoih hi. Thum vei awng ziahziah ding, khat, nih, thum. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Bante na hih biakinn Leizo nu ci ei ci-in ah Tuesday ni zingsangin hong genin message email ah Pa Lang Boih le kei hong forward in ah hong khak uh hi. A nitak ciangin nau ka kisit uh leh nau nei uh ci ei hong ci-in kibang le Pasian gen peuh a gen dan a piang hi. Pawlkhat ten biakinn khawng en hong ci lai ve, pawlkhat ten maw kithusiamsak in, en nidang hong kitomtom kei mawk, Topa ngak hi diat leng hi teng hi lo, Topa kitomtom in ah Topa in hong pia ci dan hi lo. I sep ding khempeuh sem ding. Ahi hang Topa in ah target khat nei ve. Ei pen bel khuanawl dung teng a biakinn lam nuam, a tawm man ding, a leitang tawm man ding. Biakinn lam leng khuanawl, i lungsim ah a nawl vive pai ve kei bang maw. Khuanawl ah khuang hoih khat mu leng, hia biakinn lam leng hoih tam maw, hi den kei ve. A nawl vive a pai-in ahi zongin ei pen a gel si in ah hong piak tak ciang ama deihna a hoih pen ah hong pia hi mawk hi ve. Pa Kap in home cell ni-in ah a inn uh ah bang ci hiam cih leh, ko pen hih tengah ka om uh ciangin, ut lo pipi Jeng sung ka om uh ciangin, Nemte Vaite zong inn hong lei uh. Thangboite zong hong lei uh. Tate teng mah in hong beel pah ngeingai. Tun Pasian nangawn in hong beel ci zen ahi ve. Uang mahmah maw. Pasian belhte hi hang, halleluiah. Na sia lo mahmah sa mang. I gennopna, Topa adinga sem ding hanga, ahi zongin hong piak ciang a hoih pen Topa in pia ding hi. Topa ngak hithiat ciang maw, ngak kei, lum he ha kei ci dan hi lo hi. I sep ding khempeuh sem ding hi hang. I bawl ding khempeuh bawl ding, i hih ding khempeuh hih ding in ah, hong pian tak ciang a hoih pen Topa in piangsak ding maw. Amen. Tua pen ngak, Pasian sungah ngak dan, upna tawh kalsuan i cih. Ngak kawm ding, kalsuan kawm ding, ngak kawm ding, kalsuan kawm ding. Tua pen Pasian tawh kiton khawm i pan ahi ve. Ngak dehdah kei, hong piak ciangciang hi mai en aw cih dan hi lo hi Topa pen. I kalsuan ciangah Topa i kalsuan zahzah. Khuanawl ah lam leng hong deihsak lo ahih manin hihte lam taktak tan ci a cih ciang pia pan ahi ve. Khua sungah, halleluiah. Khuanawl ah ko bang hua bang hi a, kha khan lawhna va pai in a leitang la maw. I huangah va phum. Kuaman zong kiphawk nawn lo, naupangte in i leitang phum ci lian e tun maw. La kik ding ci lian. Hih teng a koih ding ci lian e ve. Ulian teng bang e kiphawk lo e ve. Naupang teng bek in phawk maw. Naupang i ci khangnote zong hi lo e aw. I naupang Sunday school naupangte in. I phum lai ang zui ngeingai uh ciam au, tua pen na ciamteh hi ve. Ei bang phawk nawn lo, khanlawh le khanlawh lo phamawh kei a cia leng mang ta maw. La kik ding ang khat vei thungetna tawh, amen. Luak kik ding a, koi mun a miam bel thei lo maw. Kizel mang lel in cia khat po luak leng ta. Topa dinga i sepna hi teh, i piakkhiatnate Topa ading hi. A guaksuak ding na sak le guaksuak lo dinga tuni-in hong gen ngam ing. Topa in na piakkhiatna khempeuh Topa in hong thukkik hamtang ding hi. Na gimna khempeuh Topa in thukkik hamtang ding hi. Na sepna khempeuh Topa in thukkik hamtang ding hi. Topa pen ciampel lo Pasian hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin David in Topa phawk ahih manin Topa a tua ding mah thei a, nang pen tuucinna pana kong lakkhiat hi ta ngial ei a ci ahi ve bawi aw. Nang pen tuucinna pan tua ding, tua bang lungsim na neih mana kei a ding a khualpa ci tua hi ve. I khop ciangin nang i lungkimna la hong kisak dingin kikhawm kei aw. Nang ki-worship, nang hong kiphat hi lo, hong kibia hi lo. Nang la deih kisa dinga, nang hiang pai ding hi lo. A kisa pohpoh zui ding, Topa bia ding hi teh. Halleluiah. Topa phat ding hi teh. Ei pen, hih la den kei. Zadah mahmah langlang. Hih la pen hi ei, tha ka ngah loh luat poh ci mawkmawk. A nang thangah ding lo, Topa thangah na dia kisa hi ve. Topa thangah dia kilam ahi ve. A mai teng lamlam pong cia ko nunga teng pen lam zo tuan kei. A mai teng a lam le lam vo ci le lam pah ding hiang, diang vo ci le diang pah ding hiang. A tua dante kiang mah zong Pasian thupha tung baih zaw hi. Sia Pum nang in ka gen zel mah bangin tutphah khawng zong mailam ah tu lel un, a nungta na tu se kei un. Niangtui kihawm le zong a nungante na ngah mah maite laihpuai ngah ta ding hi ci. Halleluiah. Amen. Hih seseih ding hi hang, diang seihseih ding hi hang. Amen. Pasian phat ngiat ding hi hang. Pasian thuman thutak lungngai ngiat ding, gen ngiat ding hi hang. Hih mun pen Topa thuman thutak kigen nading hi. Mi khatpeuh i opinion, ngaihsutna gen nang hi lo hi mun pen. Hih Lai Siangtho in tua ciang, ken tua ci sa ning cihte gen nang hi lo hi mun pen. Topa in deih maw, deih lo cihte gen nang ahi ve teng. Hih pen Pasian kammal paikhiatna ahi ve. Thawngkim i ngaihsut paikhiat nang hi lo ahi ve. Topa in hoih ei ci leh, Topa in hih hoih ci ei. Topa in na zamuam hoih kei ci ei, hoih lo hi. Hi lel ahi ve. Na mawh na bawl Topa in deih kei ci ei, na mangpah lel ding no. Eng maisak e, tua dan hi lo, a deih kei leh deih lo hi ve Topa in. Zan ni tuni a tawntung kikhel lo pa in deih keng a ci leh deih lo te deih lo hi lel ahi ve. A deih ing a ci leh a deih te deih hi ve. a deih dan a om kul hi. Tua hanga to kici hi. I tel hia? Topa deih dan a nuntak ding hanga to kici hi ve. Tua ahih manin i Topa deih bangin nungta ding hi hang. Khai le tam gen nawn kei ning ei. Hun tampi tak kigen khin in mataw. Tampi zong gen nuam ahi zongin tua ciang tong khawl ning in ahi zongin hih biakinn tuni pen i lutcil ahih manin special thupha a ngah ding deih ka hih manin kammal pulak ding no amen na ci ziahziah ding hi teh. Lydia, come up and grab the trumpet. Cingnu zong mic na tawisak o. Mic khat. Hih lamah na pai vo. Pasalte kong et ciangah a mut thei om nai lo na uh ciam maw? A mut thei pen Lydia bekin mut thei ciangah a kizang in. Bang hang numei zang sese hiam ci kha ding na uh cia. A mut theite kizang in pawpawt ahi ve. Halleluiah. Mut sin phot dio, test phot dio. Hua lam a, hua lam ngat, ngat o, ya mic om de cia maw. Ton. Hih biakinn pen Topa kia ap ding hi hang. Amen. David in biakinn lam ding a kithawi ciangin Topa in, David aw, nang lam nop pen ka lungdam lua. Ahi zongin nang pen mi tam that lua teh, sisan tam luang lua ahih manin, sisan tawh thu a genpa ka hih takteh, nang kei a ding lam kenla, nang tawh, nang kiang pan hong piang na ta khat in lam hen o, ci-in ah a tapa Solomon in a pa David vaikhak teng lian mah khawmin kham le ngun singte vekpi-in khawmin lam a zawh tak ciangin Topa kiangah ap hi. Koici ap hiam cih leh maw, Topa, na mite salin kiman a gamlapi a tun uh ciangin a thi a lu na ding hi. A cinat uh ciangin, a lungkham uh ciangin na biakbuk lam hong ngai-in thu a nget leh dawng in ci. Tunin Topa in hih lam ngai-in thu na nget leng dawng ding hi. Amen. Cinate hong pai a hong kikhop leh Topa in a damsan ciahsak ding hi. A lungkham mi hong pai leh Topa in lungnopna tawh ciahsak ding hi. A zawng mi hong pai leh Topa in hauhna tawh ciahsak ding hi. A genthei mi hong pai leh Topa in nopsakna tawh ciahsak ding hi. A hai mi khat hong pai leh Topa in pilna tawh ciahsak ngiat ding hi. A lungtom mi khat pai leh Topa in lungduaina tawh ciahsak ding hi. Mi muhdahna tawh hong paite Topa in mi itna tawh ciahsak ngiat ding hi. A daupai thei lo tuah siasiate Topa in daupaina tawh laihsak ngiat ding hi. Halleluiah. Topa tung awngin Topa phat ziazia dih hang. Halleluiah. A piangthak thei lote hong pai ciangin Topa piangthaksak ding hi. Zu nene khat pai ciangin Topa zu ne nawn loin hong khelsak ding hi. Khaini, sadah muam, theih khempeuh muamte hong pai ciangin Topa in a siangtho in ciahsak ta ding hi. Nupa kal kilem lote hong pai ciangin Topa in kilemsan ciahsak ding hi. Innkuan sung kilem lote hong pai ciangin Topa in kilemsan ciahsak ding hi. Mi it thei lote hong pai ciangin Topa in itna lianpi tawh ciahsak ding hi. Mittawte hong pai ciangin Topa in khuamu in ciahsak ding hi. Bengawngte hong pai ciangin Topa khuazasan ciahsak ding hi. A pau thei lote hong pai ciangin Topa a pau theisan ciahsak ding hi. Lam pai thei lote teng pai ciang Topa'n lam paisa ciahsak ding hi. Pasian phat thei lote pai ciang Topa'n Pasian phat theisa ciahsak ding hi. Topa tungah lungdam thei lote Topa a lungdam theisa ciahsak ding hi. Thu a ngen zo lote pai ciang Topa thu ngen zo in ciahsak ding hi. Topa tung lungdam awng ziazia. Oh, halleluiah. Khai le la khat sa ni ei.